Hola amigos, oigan a este. Él no siente nada, ni que yo estoy a la par de él. Mírenlo. Si es que es una belleza. Ay, ¿cómo? Quiero enfocar bien. Ahí está, miren. Es una belleza. Duerme como el rey de la casa. Esperándote ahí tu comensal. Ve, el otro está, ve. En el puesto me dicen, te están esperando. ¿Qué pacho, papá? ¿Y usted dormido? Deme la mano, deme la mano. Ay, eso. Vean, este muchacho cómo le da en la boca. ¿Usted? Usted no quiere, ¿no? Él quiere la de Bruno, siempre. El chiquito le quita la comida al grande. Ese. Miren, ahí está, celoso. Ese, vale. Ok.